Избан абызшәа абриаҟара ҳҽазазаҳшьыр акәу? Даҽа бызшәак иахьа иаҳа аҿиара змоу, иаҳа ахархәара азыҳәан иманшәалоу аҿы ҳаанҿасыр зыҟамлозеи? Ара аӡәгьы шәзеиҭаҳәар аҭахӡам, аха сара спозициа еснагь абри дзаҟәымҵуазеи, дзалацәажәозеи шәымҳәарц азыҳәан исҳәар сҭахуп. Сара хаҭала, абри аибашьра аԥхьа 10 шықәсақәа, аиҳабыратәи абиԥарақәа реитәоу шәахьынтәигьы ирацәаҩны рҽызхыршьаауаз ҳҭоурых, ҳбызшәа, мап ацәкызҭгьы, иҟалап, аибашьра ҳақәымшәаргьы. Ҳаԥсуааӡам, аԥсшәа ҳҭахӡам, ҳҭоурых ҳҭоурых акәӡам, Аԥсны Аԥсны акәӡам ҳҳәар аӡәгьы дҳабашьӡомызт. Еибашьрада ҳҷыкәӡа иахьа даҽа ҳәынҭқаррак ҳалазаауан, даҽа бызшәак ҳҳәон. Ус анакәха, ҳара ҳхы зхҭаҳнаҳҵоз, ҳаиҳабыратәи абиԥарақәа рҽыззыршьуаз, милаҭ шмилаҭу инхарц акәзар, абызшәа еиқәхарц акәзар, иахьа аҳәынҭқарра аргылараҿы ихадароу азҵаарақәа иреиуазар акәхап абызшәа аиқәырхара. Убри абызшәа иахьатәи ҳҳәынҭқарра шьаҭас азышьҭаҵара. Сара исымҳәаӡеит, егьырҭ зегь ҳусқәа зегьы нкажьны абызшәа мацара ҳалагап ҳәа, аха егьырҭ ҳусқәа зегьы иара абызшәала иҟаҳҵозароуп. Абызшәа шьаҭас изӡам аҳәынҭқарра усҟан иаԥсыуа ҳәынҭқаррахаӡом. Уи аҟынтәи, аханатә абызшәа азакәан адкылара ҳанаҿыз, аиуристтә база ҳамаӡам ҳәа ҳарҳәон. Аконституциа аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа ишанугьы. Насыԥны, 10 шықәса еимҳарххоз азакәан рыдыркылеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан. Азакәан 2007 шықәса рзын ирыдыркылеит. 7 шықәса ҵуеит азакәан ҳадаҳкылеижьҭеи. Иахьа уажәраанӡагьы убри азакәан анагӡара апрограмма ҳадҳамкылаӡеит. Иазырхианы ирыдкыланы иҟаӡам. Иҟоуп апрограммақәа. Аԥсуа бызшәа аҿиара апрограмма захьӡу. Уи программаӡам. Уи иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь иҟауҵаша аусқәа ҳәа иҭыжьтәу ашәҟәқәа иҟаҵатәу ҳәа ҟарҵоит, аха иахьа абри ҟаҵатәуп, уаҵәы абри ҟаҵатәуп. Абри апрограмма, азакәан иҳадаҳкылаз аус аурц азыҳәан, абри амҩала ицатәуп ҳәа иузырбо апрограмма, афинанс ишаҟа аҭаху азгәаҭан, уи мҩаԥызго дарбану азгәаҭаны, абас еиԥш иҟоу апрограмма ҳадкыланы иҳамаӡам. Уи акы. Иҩбахаз. 2015 шықәса рзыҳәан, шықәсык ашьҭахь, ианвар 2015 шықәса рзыҳәан азакәан, уаҟа иҟами, абри 10 рзын иалагоит, абри 11 рзы иалагоит, абри 15 рзы иалагоит ҳәа астатиақәа ыҟоуп. Убарҭ астатиақәа зегьы иааидкыланы азакәан аусура иалагароуп 2015 шықәса рзыҳәан. Уи иаанаго аусмҩаԥгара аҳәынҭқарраҿы зехьынџьара ԥсышәала ицароуп, аизарақәа, апарламент аҿоума, апрезидент иҿоума, иахьакәзаалак аԥсышәала имҩаԥысуа иҟалароуп. Аԥсшәа ззымдыруа амаҵура имоуроуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, шықәсык ашьҭахь убри азакәан аусура иалагарц анахәҭоу, азакәан ҳазыҟаҵаӡам ҳәа дырҩегьых аизара ҟаҵаны иахыган даҽа рыцхәк шадырбо. Иахьа убри агәра ганы сыҟоуп. Избан акәзар, 7 шықәса раахыс апрограмма ҟаҵаны, абри аамҭа азыҳәан абри аҩыза астатиа аусура иалагоит, убри азын иҟаҵатәу абриоуп, абриоуп, абриоуп ҳәа иҟаҳамҵаӡеит. Иаҳԥырхагахада? Иҟаҳҵар змоуда? Даҽакы, абас иаҳҳәо ҳаналагалак, акритика ҟашәҵоит, абзиа ижәбаӡом ҳәа ҳарҳәон. Жәаха зегьы ижәбазар акәхап, Гәында Кәыҵниаԥҳа афонд, аԥсуа бызшәа аҿиара афонд аиҳабы дықәгылан дахьцәажәоз, авбагьы ҳалҭеит, абзиа иҟаҳҵо рбаӡом, иҟаҳҵаз абриоуп, абриоуп ҳәа еиқәылыԥхьаӡон. Даараӡа уаҩ деигәырӷьартә иҟоуп аԥсуа хәыҷтәы литература. Исахьаркны иахьҭыҵуа, есымша гәырҩас иҳамоу, хаҭала сара афонд санадҳәалазгьы убри ала ҳалагеит ҳусура. Аха уи иаӡбаӡом егьырҭ азҵаарақәа. Ирымҳәои, параллельла еицышьҭыхлатәуп акәымзар, аԥсуа хәыҷтәы литература ҭыжьны аҳәынҭқарратә бызшәаны иузыҟаҵаӡом аҳәынҭқарратә бызшәа. Аҳәынҭқарратә бызшәа аусмҩаԥгара иазго атерминологиа ҟаҵазароуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа ашкол аԥсшәахь ииасны, амаҭәарқәа аԥсышәала аусура иалагароуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа бызшәа адурҵароуп. 100 000 иаҭаху убри зегь программала ицароуп. Излашьҭаҳхри абарҭ зегьы? Уи иҳагхаз ҳагхеит, иахьа уажәраанӡа иҟаҵам ҟаҵам, иҟаҵатәу иахьанахыс. Убри апрограмма хымԥада, инеиқәҵа-ааиқәҵо, уи иҟаиҵароуп, ари иҟаиҵароуп ҳәа инмыжькәа, хымԥада апрограмма ҟаҵаны ирыдыркылароуп. Уи акы. Насгьы, шәара изыҟашәымҵеи ҳәа азҵаара ҳарҭоит. Уара излаҟауҵои, уи ауаҩы инапы ианызароуп. Уи дычынуаҩуп, аҭакԥхықәра иара идуп, иара дахагылароуп, иара еиҿикаароуп, уи азын афинанс имазароуп. Иҳазымҭода, Қырҭтәылаа ҳԥырхагоума, Урыстәылаа роума, иарбан ҳәынҭқарроу иҳазымҭо, иҳазмырҟаҵо? Агәаҳәара, аҩныҵҟатәи аполитика, абызшәатә политика аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа ԥырхагоуп. Иахьа даҽазны еиԥшымкәа ашанс бзиа ҳамоуп абри аҳәынҭқарратә бызшәа ишахәҭоу еиԥш ишьҭаҳхырц азыҳәан. Афактқәа, сара убри сзырҳәар сылшо. Ижәдыруеит, 96 шықәса рзыҳәан апрограмма рыдыркылеит Владислав Арӡынба инапы ақәҵаны, аԥсуа бызшәахьы амаҭәарқәа риагара. Раԥхьа агуманитартә маҭәарқәа, нас хәыҷ-хәыҷы, иара иҳәан еиԥш, шьаҿа-шьаҿала. Аха шьаҿак ҟаҵаны уа уааҭгылан, нас уҩны удәықәлар акгьы уахьӡаӡом. Шьаҿа-шьаҿала, ԥшьаала инагӡо ицалатәын. Иҟаҵои? Иахьа агуманитартә маҭәарқәа зегьы рзыҳәан аԥсуа школ аԥсышәала аҵара рҵозар акәын. Ахәбатәи акласс аҟны аҭоурых аԥсышәала иахысӡом. Уажәраанӡа дызбон, аминистр ара дыҟоуп, иаргьы иҳәозар акәхап. Акгьы ҟарҵом ҳәа акәӡами исҳәо, аус руам ҳәа. Аминистрраҿы аусутә даараӡа ирацәоуп, аха ахәбатәи акласс апрограмма иаҵанакуа амаҭәарқәа аԥсышәала иахысыртә аҟаҵара апроблема ду ацӡам. Иҟаҵаӡам, ахәбатәи ҟаҵамзар, егьырҭгьы зегь ҟаҵаӡам. Иаҿума? Уи азыҳәан ашәҟәқәа иҭаганы ишьҭоума? Иарбан ишьҭоу? Уи азҵаара ҳҭиуеит, уахьгьы изҿу уамак иҟаҵо ҳәа ицәырырго акгьы збаӡом. Иахьа ԥсыхәа змам ҳәа сара избо, акритика акәымкәа, иҟаҵатәу. Абызшәа амаҭәар рылагалоуп аурыс школқәа зегьы рҟынгьы. Даҽа моментк. Шәааи зны аԥсуаа идҳарҵап аԥсшәа, нас егьырҭ. Ус иҟалаӡом. Азакәан аԥсуа изгьы изакәануп, аурыс изгьы изакәануп, аерман изгьы изакәануп, дарбанзаалакгьы Аԥсны атәылауаа зегьы рзы изакәануп. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәазар, Аԥсны иқәынхо зегьы аҵанакуеит абри. Уи иаанагаӡом иахьа аԥсшәа ззымдыруа аиҳабыратәи абиԥарақәа зегьы идырҵатәуп ҳәа. Ҳалагоит ахәыҷқәа рҟынтә иҳамҳәеи, ашкол аҿы иахысуеит аԥсуа бызшәа, ашколқәа зегьы рҟны. Хшыҩзышьҭра ҷыда арҭаа. Аԥсшәа дырҵаат ашколқәа ирҭоу ахәыҷқәа, Аԥсны ашколқәа ирҭоу ахәыҷқәа зегьы. Арҵага шәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны иҟоуп. Ашкол иалго зегьы аԥышәара рҭиуеит, сара иахьынӡаздыруа. Аԥышәара рҭиаат аԥсуа бызшәа, ҳәынҭқарратә бызшәа, аколлеџьоума, ауниверситетоума, дызҭалозаалакгьы. Аԥсуа бызшәа азыҳәан, аҳәынҭқарратә бызшәа азыҳәан аԥышәара имҭикәа, џьаргьы дызҭамлаат. Ус иҟоуп адунеи аҿы зегьы зхы-ҳаҭыр ақәызҵо аҳәынҭқаррақәа, збызшәа, зҳәынҭқарратә бызшәа ҳаҭыр ақәызҵо зегьы ус иҟоуп. Уи еиқәыршәами рҵага шәҟәыла? Уажәы актәи аетап аҿы ирҭиаат аԥсуа бызшәа, ԥышәарак аҳасабала аҭалара азыҳәан. Шәааи еидаҳҳәалап ашколи ауниверситети. Ауниверситет иҭалогьы иҭиаат урҭ уи зегьы. Нас егьырҭ амаҭәарқәа риагара ҳаналага, абас аизара анымҩаԥаҳго, ицәажәо уаҩ ииҳәо, итәоу дарбанзаалакгьы иаҳарц азыҳәан. Сара аԥсшәа саҳаӡом, дызцәажәои ҳәа имҳәарц азыҳәан аминистрцәа реилазаараҿы аизара анымҩаԥысуа. 10 шықәса рышьҭахьгьы иахьа ҳшыҟоу ҳаҟазаауеит убри амҩа ҳанымлакәа. Сара информациак аҳасабала ишәасҳәар сылшоит, иахьа еиҭаганы иҟоуп, издыруа шәрацәаҩуп, биологиа азыҳәан арҵага шәҟәқәа, ашкол иаҵанакуа арҵага шәҟәқәа. Еиҭаганы иҟоуп, абыржәы инаганы иҳарҭеит Аԥсуа институт аҿы химиа азыҳәан. Аабатәи, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи ԥшьы-класск ԥшьырҵага шәҟәык еиҭаганы инаганы иҳарҭеит. Математика азыҳәан Александр Чамагәа абра азал аҿы дыҟоуп иахьынӡаздыруа, ашьаҭа еиҭаганы иҳаиҭеит, геометриа еиҭаганы шәҟәны иҭижьит. Абри зегьы зхысҳәаауа, физика ҟауҵар ауазар, химиа ҟауҵар ауазар, биологиа ҟауҵар ауазар, егьырҭ агуманитартә маҭәарқәа аҳәынҭқарра напаҟны, абарҭ аӡәгьы нас уажәы иҽадшьыланы напхгара аҭаны иҟарымҵа, дара ргәаҳәарала иҟарҵаз ауп. Химиа вообще аӡәгьы ирыдимҵаӡакәа иҟаҵаны инаргеит. Ус акәзар, иҟауҵар ауазаап, иаҳԥырхагада? Абри зегьы зхысҳәаауа, иахьа абраҟа еизаны итәоу ажәлар рхаҭарнакцәа, ажәлар раԥхьа игылоу ауаа, зегьы ҳанеидымгыла, ҳанадымгыла, уи сара исусӡам, шәара иҟашәҵа, афилологцәа иҟашәҵа, арҵаҩцәа иҟашәҵа, аминистрра иҟашәҵа, ала иалымҵӡеит. Жәлары зегьы ирҭаххароуп, ҳҳәынҭқарра милаҭтә ҳәынҭқарран, аԥсыуа ҳәынҭқарран иҳаргылозар, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ма мап ацәаҳкроуп аҳәынҭқарра, мамзаргьы ҳбызшәа ҳнапы иқәыргыланы иҟаҳҵозаалак шьаҭас иҟаҵаны амҩа аҳҭароуп. Нас аԥсуара еиқәҳархап рҳәеит. Аԥсуара узеиқәырхаӡом аԥсшәада. Аԥсшәа изымдыруазар, даԥсыуамзар, аԥсуара узеиқәирхаӡом аӡәгьы.